In Gemini, what we are reading is the Four of Pentacles. Now, the Four of Pentacles is actually between a yes and no. If you're asking, then it is of course a yes card. This is also a card that says that there is a city, there is this establishment which is behind this person's back, right? And now he's sitting on this. There are two pentacles, there are two coins which are there beneath the foot. One at the जिसको बोलते हैं ना the head chakra, huh? And the other is the heart chakra. You know, ये chakras, we understand the chakras. So basically क्या है कि आपने मेहनत करके आप एक मुकाम तक तो पहुंच गए और आपकी जो स्टेबिलिटी है, सिक्योरिटी है, आप उसको enjoy भी कर रहे हो और आपको करना भी चाहिए, because you have actually put in a lot to arrive at a place where you are at the moment. But then you have to also make sure that कहीं ना कहीं, बिकॉज आपने इतनी मुश्किल के साथ, इतनी शिद्दत के साथ, इतनी मेहनत के साथ ये जो चीज़ कमाई है, उसकी वजह से कोई स्केर्सिटी माइंडसेट तो नहीं आ गया. स्केर्सिटी माइंडसेट का मतलब क्या होता है कि जो आपने जो कमाया है, यहाँ पे कमाई का मतलब सिर्फ पैसा ही नहीं है. दैट इज़ ऑफ कोर्स वन ऑफ द वेरी स्ट्रॉन्ग कॉनोटेशंस ऑफ दिस कार्ड, बट ऑल्सो इन टर्म्स ऑफ रिश्ता, इन टर्म्स ऑफ लव. वो कहीं ना कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपके मन में एक तरीके का स्केर्सिटी माइंडसेट हो गया कि इसको मैं खो दूंगा, तो उसके चक्कर में क्या हो रहा है, आप उसको इंजॉय नहीं कर पा रहे ना. क्योंकि देखो क्या होता है, जब हम वी अंडरस्टैंड द 7 चक्रास इन अ बॉडी, आई एम नॉट गोइंग टू गेट इनटू द डिटेल, बट देन अगेन just to understand, you know, the heart chakra, if you're keeping the money, एक बोलते हैं ना, सदगुरु says that if money in the bank account is fantastic, but if the money enters the head, then it becomes dangerous, right? Then it becomes very superfluous, right? So you have to really take a step back for all these Geminis that we are reading for, that somewhere you have to make sure that and understand and realize that whatever wealth you have accumulated, again the monetary wealth or the moolah, or in terms of love relationships, whatever, is that whether you're able to enjoy the fruits of your labor or you're kind of stacking it away and stashing it away for some rainy days, you know. So don't do that, right? So it is important for you to introspect in terms of love and relationship. Make sure that your insecurities are not taking the better of you in terms of the good points of your relationships. कभी कभी क्या होता है, हमारे पास के जो प्रोजेक्शंस है ना, वो हावी हो जाते हैं हमारे रिश्तों पे, और एक तरीके से एक तरीके से आप यू आर बेसिकली, आप जिस डाल पे बैठे हो आप उसी को काट रहे हो, यू नो, दैट काइंड ऑफ अ कॉनोटेशन इन वर्क करियर एंड फाइनेंसेस ऑल्सो. यू हैव टू हैव अ सर्टेन, you have done well, right? So you have to have faith and confidence in your own abilities ना. हाँ, इतनी दूर आए, आगे भी जाएंगे, हाँ, लेकिन यहाँ से अगर हिलोगे ही नहीं, हाँ, वो देखो हिला ही नहीं, तो सीमेंट हो गया वहाँ पे, तो यहाँ से हिलोगे ही नहीं. So the money, this is what money does to you, ना. It makes your stance very very I won't say rigid or sluggish, but it makes you very very protective. It makes you very very cautious is the word that I was looking for, right? So this is something that you have to watch guard against. Okay.